pa nagtultuloy iti Presscore Weekend Edition. May sakotse iti nauram sa J. Paway, Ilocos Norte. Ti rason ken gapu, amuan ka ni Presscore Mary Ann Diga. Eksklusibo ang naalaan ti Presscore iti may sa akotse nga adaan plate number PJA 504 nga agdama ang mapupuuran iti kalsada asangwanan mismo iti munisipyo iti Paway, Ilocos Norte. Sigun kanti nakimbagi animang Manolo Paclebot, 56 anyos, na asawaan, agnaed iti barangay San Roque iti nasao nga ili, napanggimatang ti agas daytoy usar iti kotsena ang nagturong ditoy. Apaman ang nakagatangen, pagandaran na kumatilugan nan, tapno agawid ngem, ditamitan abiglan ang nag-spark detoy. Umay dito ma'am nga may gumatang ti agas. Tatay, kuan ma'am, agapok iti panggatanganan, umay pagandaran ma'am. Kuamot ten. Ala na andar iti kuan ma'am, nagputok. Kita sa ako kumururam mo ito ma'am. Nakunapay tinakimbagi, 5 years na anagatang natilugan nan, ken second hand daytoy, sigun pay ken kuana, nabayagen adi na pinagpagandar daytoy. Awam ma'am. Tadati yung ma'am nabayagan dyan ko susaran, tadama mo dyan may sa kalugan ko ma'am. Kolkas lang mapilgin sa mo, kunak no di usar ma'am, kunak dati sungin usar ko ma'am dati ma'am, nga lugan ko ma'am. Dagos met arim musponda dagiti coming ti Bureau of Fire Protection, kalpasan ito sa magmamano aminotos, na dep-dep damit laing iti apoy. Nakausar da ito pat a fire extinguisher. Makita pa'y laeng, relax sa kimbagi ti kotse, na kunana, yan tangay ta awan sa nabitilugan nan, ket awan ti maramidan na no di nga awaten ti napasamak, ken adaan pa'y met isuna iti may sapay a kotse iti balayda. Sigun iti initial nga investigasyon iti Bureau of Fire Protection, nakuna ti Fire Marshal iti Paway, Ilocos Norte, ani Senior Inspector Leonor Sacratos, faulty wiring, tiga po iti panakaoram tinaso a kotse, ken umuna pay la agundaway ang napasamak ti kastoy a klase ti insidente iti lugar da. Para iti Presscore, Mary Ann Diga. May sa advocacy symposium mitinaysayang ka at iti syudad ti Vigan. Agsubli ni Presscore, ni Sel Benitez. Manipod dito syudad ti Vigan, particular iti Vigan Culture and Trade Center, na isayang kat ti advocacy symposium for non-healthcare providers, nga dinarayan dagiti health legislator, rural health unit officers, ken dagiti non-government officials, pakairamanan pa yen dagiti doctors iti probinsya nga Ilocos Sur. Panggep na daytoy tapno maiwaragawa kadagiti tattao no anya dagiti kang runaan na sakit nga aguso itatta panawen. Iti sakit at tuberculosis wenno sarot iti Ilocano, ket maysa kadagiti natutukan. Gapuanan ta delikado daytoy no mabaybayan. Detoy advocacy campaign esa deti nga wagas tapno waragawag ti kaadwan no anya ti tuberculosis, no anya deti program ti government about the National Tuberculosis Program. Aping very aggressive tayo ti advocacy. No advocacy ko na tayo, it comes from the word advocate, meaning to campaign or to strongly advise. So kaya tayo nga maamuan dagiti tattao no anya what tuberculosis is all about. Iti tuberculosis ket maysa kadagiti kagrabian a sakit ti tao ditoy pagilyan. Iti Pilipinas ti maikasyam a kangatuan dagiti adaan ti kastoy a sakit, basar ti World Health Organization. Iti pagkatlo ti populasyon ti sangalubungan, 2 bilyon lang iti na-infect. Kayat nasawen iti 10 maysa lang iti apektado. That's why we are really aggressively doing a lot of activities to promote the advocacy campaign against the fight for tuberculosis. Because the goal namin the National Tuberculosis Program is to reach a TB-free Philippines in the year 2015. Napagamuan tayo ditoy nga iti simple lang at tuberculosis, ket mabalin daytoy a madiagnos, pagrugyanan wenno agtinag tumeten a kanser. Maipalagip nga iti tawen 2007, nag-uso iti kastoy a sakit iti Pilipinas. Addaan iti 81 a katao iti nakaptan, ken maysa kadagitoy iti natay. Mainaig kadaytoy,
ipalpalagip dagiti agbanbantay sa lunat iti probinsya nga tumulong kuma dagiti umili. Tapno malapedan iti kastoy a sakit. Ken mapunas kuma iti kapanunutan dagiti tatduma nga umili nga saan kano amaagasan iti sakit at tuberculosis. Numampay daytoy ket adda pangagas ken mabalin at tumaren. Ken kinisa nga kayat may nga i-correct nga misconception is DJ concept ikadwan nga digiti agas nga agaputi gobyerno ket hanga makaagas. Daytoy ka hanga agpeso. Anya ti basis tayo no apay nga ibaga nga hanga agpeso. Gaputa sa bay nga mairugi ti panakaagas ti mesa ng tao nga daan ti tuberculosis. He undergoes sputum examination when ma-examine the sputum na no datay plemas nga agapu jay nauneg no naguyak nga nauneg ma-examine nga sayaat. So before we start treatment kailangan nga ag positive ti sputum examination na. And then, the minimum duration of the treatment is at least 6 months. Nasaya at nga rod, dahito'y isayang kata symposium. Tapno maamuan, no kasano iti mang preventar iti bagi tayo kontra sakit at tuberculosis. Manipod nga rod dito'y Vegan Culture and Trade Center. Para iti Presscore, Nisel Benitez. Nagyaman met ti Chief of Police ti Ili San Ildefonso may naik tinapinda sa kooperasyon dagiti residente. Gapu di daytoy abana kuna ti hepe nga zero crime rate tinasao nga Ili. Ti detalye idano ni Presscore Michael Layante. Inyebkas ni Police Chief Inspector Alexander Aurelio, Chief of Police iti Ili San Ildefonso, tinapalaos nga panagyaman kadagiti residente iti nasao nga Ili. Daytoy ket gapo iti namayat nga kooperasyon dagiti lumugar para iti panangsagiben ti linak kental na iti sibubukel nga munisipalidad. Iti daytoy abanag si papanakkel nga inpakaammo ni Major Aurelio nga zero crime rate iti Ili a masakupan na. No pay aminado iti Chief of Police nga adda dagiti naglabsing iti nadumaduma a paglintegan akas iti maiparit a droga iti napalpalabas nga panawen kuna tinasao nga opisyal nga aramiden ti kapulisan amin nga kabailan tapno saan nga graira daytoy awagas. Babaen met lang kunana iti kooperasyon dagiti lumugar ken opisyales ti barangay. May papagmalaki natin ang peace and order dito sa bayan ng San Ildefonso. Dahil ito may kukonsider natin na isa sa pinakatahimik na bayan dito sa atin. Patuloy ang kampanya natin against sa illegal drugs. Meron tayong mga minomonitor. Gaya nung nangyari last year, meron tayong mga accomplishment. Meron tayong nasugpo ng illegal drugs dito. I'm proud to say na maganda ang kooperasyon ng ating barangay official dito. Kabayatan na, inpakaammo pa'y tinasao nga opisyal, nagtultuloy latamit nga may patongpal dagiti programa ti kapulisan. May sa dito yan ti police visibility, panag-checkpoint ken pakairamanen, ti police integrated patrol system when no pips. Kalaksidan na, kunapay ni Major Aurelio, nagsipod nga rod ta umadanin ti panagbabakasyon, ket ado dagiti motorista ngagdalyasat tinasao nga Ili, at damit ten iti nakasagana nga plano para kadaytoy nga tiyempo. Ang programa nandito yung ating sumbak, yung summer vacation, pati na rin sa mga graduation na darating. Meron tayong preparation dyan. At pinaghahandaan din natin yung mga bisita at yung mga motorista na dadaan dito sa ating bayan. Ini-ensure natin ang kanilang safety. Para ti Presscore, Michael Layante. Kalpasan iti manual daw, sipud na didigra ti nasyon na Japan, saan pa'y laeng ang mapunas ti amak ti sangalubungan. Gapuanan iti dayta, inamumi no anya dagiti luglugar iti syudad iti vegan nga prone iti tsunami. Di detalye, dano ni Presscore, Mary Andiga. Mainoy giti napasamak aging ginad sa Japan ang nagpigsa iti 8.9 to 9.0 magnitude. Abulon ti panakaadda ti tsunami nga addaan 10 meters bueno 33 feet ti kinatakkel ti daluyong ang nakairamanan ti pagilyan tayo ang naka-alert level 2 ti tsunami iti sa magmamano a lugar ti Pilipinas. Ingkam inamu ken ti City Environment and Natural Resources Officer ani Glenn Concepcion no sa dino a lugar ti syudad ti Vigan iti prone ti tsunami. Sagun ken kuana babaen iti earthquake generator ken iti newswat a panagadal iti FIVOX iti syudad ket naamuanda dagiti safe zone ken dagiti maapektaran ti tsunami. So magmamanungarod a barangay nga adda iti coastal areas si mapektaran iti daytoy, akas iti Mindoro, San Pedro, Pantay Laod, Barraca,
Pungol, southern part ti Salindeg, ken southern part iti Paratong, pakairamanan metten iti Kawayan Ilocos Sur. Ngem adaan dagitoy iti naduma-duma a level ti danom no bilang man adda iti tsunami. So nukas jay ket dagi nasa nga barangay posible nga pagdiswan ti danom ti tsunami. Ket naduma-duma ti height na neta ranging from 0 meter to 6 meters. Ngem ditoy bigan 0 meters ingana laeng ti kuwe. The some part na ingana 4 meters. Ngem kaadwan ket kunatayo nga mga 3 meters ti kaadwan. So depende ra no kasano kakaadayo ken di jay bye-bye. Sigun pay kanti City Environment Officer, no bilang man agin-gined iti 8.0 magnitude iti syudad, aso ti paggarawan iti Manila Trench, nga ison 2 met 10, iti pan nakaadda ti tsunami gaputa nakabatog ti vegan ditoy, ket maapektaran to ti lugar tayo. Dagiti nga rod safe zone ti syudad ti vegan, nadaka iti Mindoro, sa J Airport iti safe zone, Kalumbuyan Chapel, ken Barangay Hall. Nodda kamet iti southern part iti Salindeg, iti met Eskwelaan ti pagturungan, no iti met Pungol ken Paratong, sa J Chapel met iti safe zone. Nang tadpay ti sumagmamano a simple awagas, no bilang man addagin gined, nakunana, kasapulan apilyan ti safe places, no naira na nga adda ka iti uneg ti pagtaingan, wenno iti uray no anya a building, masapul nga aglumeng ka iti sirok talamisaan. Apo during earthquake, basic la de jay, don't panic. Jay ko na da nga cover dako, kung wala yan, mapangkati, mesa nga, mapangka di siro, ti mesa nga banag nga nasikil. Nagdaka di uneg di balay. Then, pagtalnain pa, jay ginginan, siyempre, hamo nga sabi-sabayan nga tumarayan. Dinto ka di pinagpanik mo, di ko na. Then, nodda kami ti kabaybayan, once nga daging gineden, automatic de yan. Pumanaw ka ta kabaybayanin. Ken pa kaay naigan kadagiti didigra, dakkel nga rod ti maitulong na dagiti inwaras iti city government as survival kit wenno disaster kit kadagiti umili. Nasa upay di senro, ano bilang man makangeg ti disaster warning dagiti umilin, ket kasapulan adumngeg nga insigidan, tapno maliklikan ti panakadangran, lalo kadagiti agindeg iti mismo ken asideg iti coastal areas, ken kasapulan talaga iti panagsagsagana. Iti kanay na panagsagsagana para kadagiti natural disaster, akas iti bagyo, layos, gengened ken dadumapay, ket isu ti kapintasan awagas amang protektar ti bagi tayo ken dagiti sansanikwa, ken kangurunaan ti amin, liklikan ti panagpanik, ken kasapulan nga amwen, dagiti safety zone ti luglugar tayo. Para ti Presscore, Marian Diga. Agi patayab-taypay, tinaduma-duma nga pagsapulan, sakbay nga itultuloy tayo ti Presscore Weekendition. Padaanan ti sumaruno a damag iti Presscore Weekendition. Sumaruno nga congressman iti umuna a distrito ti Ilocos Sur. Mapadpadaanan. Pamaltog na pasamag iti siyudad Alvigan. Launching ti Iron 45 Rise, Balaygi, San Antonio ken Chicago, at Dan Tingato.